والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير البريات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم الدين. أما بعد، وانا أظن سنبوع أنت تتعرف سورة دوتي ban kam sɔŋti faŋ ŋɔ maa ni tin ku ʒiya ka vuri maa din muɣisi ma maa pam musa kuma ŋɔ maa ku chaŋ ti da faari palli ŋɔ zaŋ ti ka daa maa tiri boli yuli ti mi bia ti bi dɔɣiro a ʒi fadiila ka ŋɔ ka na yɛri ŋɔ so mi na zaŋ shɛli na ŋun nyɛ bi dɔɣiro maa bi dɔɣiro maa wa ni boli yuli din gba ʒiya ka di ka ti nyɛ na na ka ta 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 so ne zo inda ti fila so ti ne ma ma ko ko an ne so ti ne ka ti chan so ti ne ma ne ti ya ne hijab nyɛla ibada. Naawuni jama nyɛ hijab ma Naawuni jama nyɛla ayir hijabi a jamla Naawuni ka shɛba niŋ naŋgban kpeeni ni kani so tin lam ni maa na n ti kpuɣi suurili maa na ka ti nya Naawuni ni yɛli shɛm hijabi yɛltɔɣa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة، ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. Allahu akbar. Naawuni so n-ti niŋ bɔŋɔ. N-ti suli ti bɔrila sunsuuna ti ni toori ka ti chaŋ ti puhi zuɣusaa maa ti ku yɛn yɛli ka chaŋ ti paai Naawuni niŋ ti ka tara. Duma yɛla ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam surugu maa bi siɣisili mi na duma naa siɣisi alala surugu maa na niŋli niŋli farila niŋli talahi ka siɣisi di puuni na aya ayatinima ayanima ka di nyɛla polo di jini n zaŋ ti banima tini daadamanima di ka shɛli ni ti niŋ la ti zaŋ niŋ ti maŋ waɣa. To binshɛɣu din mi chaɣ sabbu shɛli din chaɣ di siɣi na ni paɣ so daa beni ka bɛ daa booni o Tudu a Ummu Zuhur. O daa nyɛ ka min Baraya. O daa nyɛla paɣ so ŋun nyɛ jaɣimolo n-tiri dabba nuhi ka zaani bɛ zalisi. Lala paɣ maa n-daa be hal shɛli ni la. Ka musulin doo ti bɔri ni o niŋ o amiliya ka kana ti yɛli Anabi Muhammad o ni bɔri ni o niŋ lala paɣ maa amiliya shɛm. Ka ni ŋuna n-daa siɣisi aaya maa ni nti yɛli ni wula, Azzaaniyatu doo. Azzaaniyatu wazzani, Azzaani laa yankihu illaa zaaniyatan aw mushrika. Naawuni so n-ti niŋ bɔŋɔ. Amaa di nyaaŋa Naawuni yɛhili ka Naawuni naan yɛli wula, Azzaaniyatu wazzani bɛ Azzaaniyatu laa yankihuha ni paɣa Ka ti puhi maa ni azaniti wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Kpɛŋɔ maa ti puhi maa ni ka naan kana ti paai ti ni bɔri shɛli ŋɔ maa ni. Ɛhɛ, ni zina yi nyɛ zina doo mini zina paɣa, yi yi nya ba, yi niŋ ba, yi niŋ ba, yi niŋ ba wula, baranzin kɔba, a ni sa pun yɛli so maa, baranzin kɔba, mi'ata jalda maa, baranzin kɔbu kɔbu ka bɛ yɛn kpɛri ba. Yi yi nya ba ka bɛ na nyɛ ban ni kɔra, ka bɛ zaŋ ba zali ni baranzin kɔbu kɔbu. Shɛba yɛn bɛ niŋ baranzin kɔbu maa ni a tiri a yuli ka o yɛn nya alaafee. Ŋun be bi chɛ niŋ Naawuni baŋsim kɔbu maa, o nyɛ bɛ ka tooi doli bari maa. Di saha kpɛma paɣa maa dini maa Azania ni. Azani laa yankihu illa zaniyatan aw mushrika. Ka nua maa daa siɣisi aaya maa na nti yɛli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni zina zina paɣa bee so bi yɛn niŋ amiliya, so di niŋ zina paɣa amiliya, faashee ŋun gba mi niŋ zina doo, doo gba mi niŋ zina. To ŋun niŋdi dina paɣ amiliya. والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك. To ka o daa ni zina paɣa sori niŋ amiliya naɣila o zina paɣa kpee bee chɛfira bee chɛfira ban jɛmdi buɣa o zina o zina doo kpee ka zali maa yaa jɛma maa. Zina zina dooya zina ŋun niŋ paɣa yi niŋ zina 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 doo gba zaa ha di so gba mi niŋ zina di so gba niŋ zina ŋun niŋdi o amiliya a nyɛla ŋun doo gba zaa ha mi o bi niŋ zina o di niŋ paɣa so ŋun niŋ zina amiliya o niŋla paɣa so ŋun bi niŋ zina amiliya paɣa so ŋun gba mi niŋ zina ŋɔ do so ŋun bi niŋ zina o di niŋ amiliya. Dali ka Naawuni zali li ti ba maa, ka di niŋ ba daa niŋ ba toon pam hal ka Naawuni ti naan nyahi li, ka naan chɛ ka ka naan zali ba bɛ fiɛbim bɛ baransi ni kom kom ŋɔ maa. Di saha bɛ niŋ ba lala ka di naai bɛ zuɣu. Di saha o taan zali ti ba, A ni tooi niŋ amiliya bɛ yi haki ŋun yi o zuɣu na. Di mi nyɛla so bi mi so bi nya ka o niŋ o tuuba, a ni tooi niŋ o la. O ni tooi bee o niŋ tuuba ni o Duuma Naawuni, a ni tooi niŋ amiliya. Naawuni so n-ti niŋ bɔŋɔ. وحرم ذلك على المؤمنين. To ka daa niŋ ba chaŋ ka nima daa daa niŋ li fooro zaŋ ti ba yaha nti muɣiminnim maa ni ka baligili ti ba a ni tooi niŋ a ni tooi doo a ni tooi niŋ ŋun mi niŋ zina ka bi yooi di samli naari a ni tooi niŋ o amiliya ka a lan ka di yaha. Ŋun diri yɛn beni hali ni zuŋɔ wula n-dee nyɛ li? Ma yɛtɔɣ kara n-dee m-paai ti ba. Ti ni zaŋ li lɛbi soochi, n-zaŋ li lɛbi diɛma, n-zaŋ li be di puuni ka di bahiri ti yoli tiŋgbani yaaŋa zuɣu. N tumdi barina maa zaa ka di chɛ ka yɛla kam zaa ka di kana ti mii ti tiŋgbani yaaŋa zuɣu, ka ti naan lan mali lan turila taba, m-mali galindi taba, ka galindi zaamani, ka galindi zaamani Naawuni ŋun nyɛ zaamani maa, ka ti galindi zaamani, zaamani biɛɣu zaa di ti be ŋɔ maa, ashee ti tuun biɛri maa ti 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 zaamani biɛɣu maa. Yi pa ti Daadam Muhammad sallallahu alaihi wasallam o daalibarika ni. O daa alibarika dama ma Naawuni pun kali ban daa annabawa shɛba ban gari maa ka bɛ yɛli sɔɣi biɛri ni ka ŋun Naawuni dahim ba n-lɛbi bambɔŋɔ n-ku tiŋgbani maa ka di du zuɣusaa ka zuɣusaa nim ti wum bɛ ka zuɣusaa nim wum bɛ biŋkɔbiri kumsi ka bɛ lɛbi ba pili tiŋgbani ni na n-chaɣi pɔhim ka ti ʒiya n-ku bambɔŋɔ ku bɛ zaa ka chɛ annabi maa mini ban kuli nyɛ ban daa kuli ti yɛlimaŋli annabi maa ka chɛ ba ka dunia maa lan teei tɛha. Ka Naawuni kalima maa zaa ti ti Daana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ti Daana ŋun di bɛ gbaai o ka ŋun suhindi ba Naawuni Duuma Naawuni daa m bari ti niŋ ba lala. Ka Duuma Naawuni yɛli ti, N deeya, n ku lebi ba pili ka a be bɛ ni, amaa bɛ ti be yiriŋ ka so bi lan zabira, ka bɛ pun beri balibu kam ni ka so bi zabira, ka di saha yaa ni niŋ ba wula, n ku chɛ ba ni dahim ba. To di dahima ka ti nyari ŋɔ maa. Dahima ka ti nyari ŋɔ maa ka di paai ka bindira bi lan yɛn niŋ ti ni daa niŋ ti shɛm la. Ti ni daa nyɛ bihi ka bindira niŋ shɛm, ti lan nya ka di niŋ lala. Ti ni daa nyɛ bihi ka koma ku be m-puu la, ti lan nya ka di lan niŋ lala. Di zaa maa, ti tuumbiɛri maa tuma m-bala maa. Naawuni na zo ti la nambɔɣu maa, ka di nyɛla ti Daanab Muhammad o dahili barika puuni ka Naawuni zo ti nambɔɣu maa. Ka ti kana ti naan yɛra, O ni yɛli ni ti di niŋdi ti di miri zina maa, sɔŋsi ya ti di miri zina yoo, la takrab. Ni ti di miri, ti di miri maa, di zaŋ di bo tuun shɛŋa din yɛn chɛ ka di, tuun shɛŋa din yɛn chɛ ka a miri zina maa. Dini n-nyɛ tabisibu, dini n-nyɛ laɣimbu, laɣim ʒini, dini n-nyɛ di fiila, dini n-nyɛ chaŋ ti laɣim shɛli polo, a mini doo ka yi laɣim shɛli polo ka a ni chihiri so, di bi niŋ ka zuŋɔ ti ni ʒi zaamani shɛli ŋɔ. Ti ni ʒirila zaamani shɛli ŋɔ. Tinim paɣaba ni dabba, ti tumla tuma, ti mini dabba m-be tuma maa puuni n-tumda, ka ti ye bin fibisa fibisa, ka ti ye neen shɛli din fibisa, neen shɛli din za fibisa. Lala nɛma maa ni mi zaaha di gba be Quran maa puuni, bɛ tu ti ni kari soochiri maa zuɣu, di zaa lala neen shɛŋa mi ni ti ye maa, di zaa be Quran puuni. Di zuɣu ka o yɛli ni hijira nyɛla Naawuni jɛma. Din pahi zaa Naawuni yiko puuni, din pahi zaa insha Allah ti nyɛla ban ti ni kuli nyɛ ban nyɛ ban na n kpuɣiri chaŋ ti ni tɔɣisiri zaa Naawuni yiko ni. Tampon ti ni tɔɣisiri li amaa ti kuli nyɛla ban tamdi maa Naawuni zaŋ ti niŋ bɔɣa. Ti laɣinda tuma ni ka a nyɛ yidaanpaɣa hali gba a pa yidaanpaɣa gba di bi tu ka a yɛ binfurisa n-chaŋ ti be tuma maa puuni n-ŋmaligi ŋɔ n-dam a maŋa n-ŋmaligi ŋɔ a bi yuri mi ka di daŋda. Niŋgbuŋ maa di viɛlimi ka timsa, a ni bi yɛ binshɛɣu din yɛn liri li. Di simsi ni ti ni timsi maa ka ti yɛ binshɛɣu din yɛn limsi ti maŋa. A yi yɛ hijaabi ŋɔ maa, hijaabi maa beni, shɛŋa beni bɛ niŋ li mi ka di pɔ ka di mirisi hali ti ti maŋmaŋ puuni noo, ti karim ŋɔ puuni noo, ban kuli nyɛ ban karimdi ŋɔ, ti puuni shɛba da hijaabi nima n-yɛli n chana, o yɛli ti bi gula damdi ni. Ka niriba yuuni ti din mali dabiɛm ka mali nambɔɣu. Ti ni mi karimdi li biɛɣu kam la, ti ka ti kpaŋ ti maŋa. A yɛlila hijaab ŋɔ maa ka a bo zaɣ timsili la m-pa di zuɣusaa ka chani ka a nɛma bi suhira, Naawuni zom ti nambɔɣu. Amaa ka a ku zaŋ la chana, bɛ yɛn yɛlimi nɛma ban ka ban chani karim maa m-bala o. Nyɛ ŋun ye nɛma ka o ni suhira, ka yɛli ti ban baribari la, ŋun nyɛ zaɣ kɔɣu di yihirila o binshɛɣukam zaa m-bahira. O ni nyɛ zaɣ kɔɣu maa, to di bi damda, amaa o ku chani maa, a ku nyɛla a ku nyɛla o binshɛɣukam zaa ka di doya, ka Pétro ka di laya maa ka di do gbunni, Naawuni zom ti nambɔɣu. O saha ti yi zaŋla bɛ tuma ŋɔ puuni Ti mini ti mini eh ti tumtumdiba taba ŋɔ maa dabba n-nyɛ ba, a mini dabba n-tumda, a mini dabba n-tum ŋɔ maa, ti zaŋla a be bɛ sunsuuni ka a gariti n-gariti ka o yuuna, ka o yuuna, o ni kuli yuuna maa ka ka di niŋ o la ka di ka di bahir o. Nimaani maa a ti yɛn nya ka di yi miritila taba maa, Shintaani bela niriba maa sunsuuni. A ti yɛn nya yi miritila taba maa, di bi lan dabiɛm shɛli lan ka di ni, di bi lan so bi lan zɔri dabiɛm, so bi lan zɔri li. Ti be di puuni, dɔɣita nim nyɛ ti, dɔɣita paɣaba, dɔɣita dobba, ka ti zaa tumdi luɣ yini. Ti yɛla bin furisa maa chana, amaa Naawuni zuɣu ti ni pa be vutiŋ m-bo banvum maa, ti yi kul nyɛ biɛɣu kanna tiŋ puuni na, ka ti doli ashibiti shee maa na, ti kul nyarila nɛsi ban bɔhindi, ban na yɛn bɔhindi nɛsinim maa, nɛsi tumanim maa, ban bɔhindi maa, ka bɛ pam Ka bɛ kul ye hijaabi, bɛ ye neesim liiganim ŋɔ zaɣ bihi ŋɔ gbunni, ka zaŋ hijaabi m-pa di zuɣu n-zaŋ sari piɛlli maa m-pa m-pahi yaha. Ka bɛ kul ye ti di ku mali yiko, ti kul nyarila hijaabinim ŋɔ nti tabili ban niŋdi li maa. Ko chaŋ ti shɛba ŋun ti ku ʒiya lihira ŋun ti ku ka ti ka yɛla ka a pii ti o, ŋun ka ti ka yɛla ka a pii ti o, ŋun ka ti ka yɛ ka a pii ti o. Amaa bɛ pam ŋuna bɛn ku yɛla bɛ nɛma maa noo bɛn fuɣisa maa ka gbuna ŋɔ damda ka zaŋ sariga n-zaŋ pa o nyiŋgoli ni. Sarsariga maa di ka anfaani shɛli ka sar shɛŋa pa nyiŋgoli di ka anfaani shɛli ka n chaai di so ka chaai zuɣu kuli maa ka di di naan su a zuɣu. Di ka anfaani shɛli dama a nini doya maa. Bɔhim be ka binshɛɣu kam doya, ka bɛ zaŋ li chaŋ ka bɛ zaŋ be di puuni n-ti na so ni bɛ bi ti na so ni bɛ bi zabiri ba n-di bi niŋ ba funya. Di mi nyɛla kaman bɛ ku saɣi to a yi ti kpe di puuni maa yaa, a zaŋla bimbo a yi kpe di puuni, di nyɛla bɛ kpe puuni bɛn pirigi a bayanima ka che bɛ tuma liiga ŋɔ di pa taali. M ma tuma n-tahi ma, a ni tooi piri ka che li, amaa kpaŋ amaŋ ka gbinni binyɛra ŋɔ ka di timsa. Ka a kpaŋ amaŋa ka a dii bi zaŋdi a nini kpara n-kpari ba, ka lan ka zani ni ka yiri daba maa gba, ti lan chɛ di aayanim maa puuni, na di aayanima, daba maa gba zaa Naawuni yiri bɛ yɛtɔɣa, di lihira, di lihira, ti mi ti mi ni lihiri, ti mi ni bɛ, ti mi bɛ ban mi tumdila. Musulinima, ka chaŋ ti kpuɣi musulinim, eh, chɛfurinim halli, chɛfurinim hal ti chaŋ ti kpuɣi maa, n-chani bɛ zaɣim Anabi zaamani maa, sallallahu alaihi wasallam, Yahudawanima, Bɛ daa bala nyɛla ban chani bɛ zaɣa ka ni ʒiri nyɛla ka bɛ deei ka chani bɛ zaɣa maa din na doli ti hali zaŋ kana zuŋɔ maa ka ti ti gba zaa kpuɣi na mali li kpɛna zuŋɔ. A ku pirim zuŋɔ yɛn ni ŋɔ maa zuɣu ŋɔ maa zuɣu din dee nyɛla kaman n ku tooi zaŋ n ku tooi limsi m maŋ ka kpɛna ti be tuma ŋɔ ni ka di nyɛla shee n fuɣila n zaɣa ŋɔ ka zaŋ be tuma ŋɔ ni ka a zaɣisi tuma maa boli yɛn gbaagi ka yɛn tom ku tum tuma maa n ku tum li ka ʒiya ka nya Naawuni ni yɛn niŋ a yɛtɔɣa shɛli o ni taai tuun shɛli din gari li. Amaa ti zaa kpalim dolila dunia, ka ti chaŋ ti be di puuni, ka be m-be n-diri fiɛli taba, n-di fiɛli taba ni m-miriti taba, ka ti chɛ ka zina kanna, zina kan ti mini ba sunsuuni na, ka a be doo yili. Di saha o bi lan wumdi doo yɛtɔɣa, doo yɛtɔɣa bi lan wumda, doo n-kpalim maa doo ŋɔ yɛreyɛre, doo yɛra o lari o mi ka tur o. Naawuni zom ti nambɔɣu, dama o nyɛ so samban ni. Bɔnkpalim, Musulinsi mali bɔnkpalim, to di zuɣu di tu kamata ka ti niŋ nimmoo ti baŋ kaman zina maa ni yirina shɛli polo maa. Pumpɔŋɔ ti maŋmaŋa ti ni zaŋ zina maa na maa, tinim paɣiba ŋɔ ti ni kpɛhiri dabba maa zina puuni, ti ni zaŋ ti zaɣima zaŋ yi ŋɔ maa. Nyam ti ni na kul niŋ abaayanim ŋɔ n-ye liiganim ŋɔ niŋ tuma maa, dabiɛm mali ti na. Dama Naawuni ni yɛli shɛm Kur'aani maa puuni maa, ni ti limsim ti maŋ zaaha, illa maa zuhara minha, ba shee din kul ka kaman kpɛnim maa na. Ka ti ka ti niŋdi lala ti nini polo ka niŋ ka di ka di doya ŋɔ. To di zuɣu to a lee zaŋ a nini polo maa ti bi niŋdi ti bi niŋdi bee mi ka a niŋ ti nini. To a lee zaŋ a nini ŋɔ maa zaŋ yina maa ka a kpaŋ ma ka di kpi tiŋa a paai dabin na ka di bi wuɣiri lihiri ba yiriŋ bee a mi a paai na ka a mini doo ŋɔ yɛn di fiila ka nini ku fi tiŋ ka a di a fiila ŋɔ maa di fi tiŋ ka a di fiila ŋɔ maa di gba zaa di bemi yɛn mali o ŋɔ. Amaa ka nini maa kuli be zuɣusaa nyɛ kirikirikirikiri ŋɔ di bemi yɛn mali o. Di saha a kɔhiri a maŋ tiro maa, Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni chɛ ti kpɛhi kpaŋsi, ka ti naan zaŋ zabiri maa m-pahi na lala. Afa so daa ti daa niŋ waazu ka afa so daa yɛli ma ni n ni n nyɛ din paai ŋun shɛm, wula ka o yɛn niŋ ka niŋ tuuba? Dama yɛlimaŋli o nyɛla ŋun ʒiini o zo sani, o zo maa mi ni shɛli o kana ti ʒiini o sani maa, o yi ti tum o kana ti ʒiini o zo maa sani. Ka o paɣ shɛba ʒi nimaani ka kɔhiri nɛma. Lala paɣa maa ni ʒiya kɔhi nɛma maa yaa, shitɔɣu maa la ka o fuɣiri o zuɣu, ka o fuɣiri o zuɣu kpani o zabiri. To zabiri maa ni ka o nya, o ni ka o fuɣiri o zabiri maa ka o nya o zabiri maa, zabiri maa ka o kuli lihiri hali ka ti kuli kɔrisi. Ka o mini paɣa maa diri fiila hali ka o ti laɣiri paɣa maa. Ka paɣa maa mi nyɛla doo yili lala. A ni o di gaafara n-nyɛ dini. Ka di zuɣu ti gbaai zuɣu dabiɛm ka zaŋ ti zaɣima chana. Zuŋ amiliya paɣaba, amiliya paɣa o chaŋla o zaɣim, o chanila o zaɣim. Ŋun pa amiliya taɣitaɣi ka ti yidaanima ka bɛ fo n-ʒiya n-lihiri ti. Bɛ ni fo n-ʒiya yuuni ti ŋɔ maa, bɔ lee n-kana? O nyɛla bɛmbɔ lee doo tɔɣu ŋun bala, Gbayusi ka o lee maa, Dɔgbariŋ ka o lee maa, do so ŋun bi zabiri o paɣa ka o lee maa. Ka shɛba mi ban zabira ka yi yɛli yɛtɔɣa ŋɔ ti paɣiba ka paɣiba zaɣisi, to paɣa kam ŋun mi zaɣisi o yidana yɛtɔɣa o kɔhi lu. O kɔhi lu. To ŋun mi bi zaɣisi, ŋun mi bi yɛli la, To ŋuna ka niŋdi ŋun nyaɣisim bi paɣa maa ni be shɛm, to o kɔhiri o maŋ ti sambani nim maa. Hal di yi bi laɣ o, amaa o kɔhi o maŋ ti ba. Dama o ni zaŋ o zaɣim shɛli yirina chani bɛ sani maa, di bi niŋ kamaata. O ni zaŋ o zaɣim yirina ka bɛ lihiri o maa, bɛ yɛn pala sari, m-paŋ o sari maa yɛn pa, bɛ yɛn pa zipil shɛli n-yina ka bɛ pindi li. O ku pilila zipil maa di naami maa. Zipil maa ka di mi mali binnyaɣinyaɣi di puuni din vuhirila niriba hankali kanna. N yɛn zaŋ o dibaayi gba ti nya o ka ti daa miliya paɣibu gba ka bɛ daa zaŋ zipil nyaɣinyaɣi maa m-pili ka daa Ka bi pilli ka di be tooni ti ka nya sari maa bi lahi limsiri li. Di zaa di bi to kamata. Sari maa bi limsiri li. Nyanya maa m-be kpe ŋɔ, nyanya maa dini n-gɔhiri dabba kanna maa, dini n-gɔhiri dabba hali ka kanna maa, di zuɣu ti niŋ nimmoo bee ka ti chɛ ka o kuli mu'minina maa. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم To Duuma Naawuni yɛli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni o yɛli mu'minnima, Yaghuddu min absarihim bɛ. Yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Ni bɛ pom bɛ nina, bɛ pom bɛ nina ka gu bɛ tɔhi ni. Tiŋ kam a yi nya paɣa ka o chana, di lihi o la, di lihi o, a ku nya o yim, nyin zaŋ a nini labi pom ka chɛ o, pom maa nina ka chana, ka gu a tuuni. Dhalika azka lahum. Ni din yɛn niŋ ka din yɛn niŋ ya kasi n-tin ya. Amaa a bi pɔbi a nimbihi, a bi pɔbi a nina, ka yuuni ba n-giligi, ka yuuni ba n-chana, a ni ʒi yɛla na, a ni ʒi yɛla na, a nina maa di niŋ zina. Naawuni zom ti nambɔɣu. Inna Allaha khabirun bima yasna'un. To, n Duuma Naawuni, o nyɛla ŋun tiri sokam zaa o lahibali. Yi ni tumdi shɛlikam zaa ha, ŋun Naawuni sani ti sokam zaa o lahibali. Wa qul lilmu'minat. To, ni ka lahi bi zani ka ya di yɛli mu'min paɣaba maa gba. Yaghdudna min absarihin. Ni ti gba zaa ha ti puɣim ti nina. Wa yahfazna furujahun. Ka gu ti tɔhi ni. Wa laa yubdiina ziinatahunna illaa maa zahara minha. Ti chaɣ ti nachintɛri maa ka di yirina polo ni, illaa maa zahara minha. Ti chaɣ di yirina polo ni, a ni dirɛsi dirɛsin shɛli zaa a niŋgbuŋ ni chaɣ di yina polo ni, chaɣ di be, chaɣ di be, chaɣ di be tuuni, chaɣ di sɔɣiya, di chaɣ di yina polo ni. A ni yɛn yina chaŋ neen shɛli, a ni yɛ shɛli gbunni maa, din ka Naawuni yɛra maa, ti di chaɣ ti nachintɛri a ni zaŋ shɛli niŋ a maŋa, di chɛ ka so nya li sɔɣimi li, a yi daŋ ko n-yɛn nyɛ li. Naɣila a bihi ban be a duu. Waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna. Ti zaŋ ti sariti maa yaa m-pubi hal ti n-kɔbi ti zuɣuri ni hal nti libisi ti maŋ zaa. Wala yubdiina ziinatahunna illa libu'ulatihinna. Ka ti chaɣ ti nachintɛri maa ka di yirina cheeni be a nyiŋgoli ni, bimbo tikpara be a tiba ni, di chaɣ di yirina sheela a yidan kɔŋko sani ka di yɛn nyɛ. Aw aaba'ihinna aw aaba'i bu'ulatihinna. Pa shee ban chihira ŋɔ, bee a ba, a ba ŋuni ʒiya din tooi yina, bee a yidan ba, ba ban chihira din tooi yina. Aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna. To ka naan bi zani ka yɛli bee a bihi bɛ ni tooi ʒiya ka a tooi fuɣi sariga ŋɔ ka fiɛli mini yimyina ka di doya, bɛ ni tooi nya li bee a yidan bihi bɛ gba chihira ma yini wubisiri ba, bɛ mi zaa maa bihi n-kuli bala. Aw ikhwanihin. Bee a ma bihi. Aw bani ikhwanihin. Bee a ma bihi maa bɛ bihi. Aw bani akhawatihin. Bee a ma bihi maa bɛ bihi, bɛ gba zaa bɛ bihi m-bala. Aw nisaihin. Bee ko ko yi paɣa taba ni, yi paɣa, yi paɣa taba, kaman yi paɣa taba yi laɣim li bɛ zaa ha a tooni vi viɛla. Aw ma malakat aymanuhun. Bee bee eh ban nyɛ daba maa, daba dobba m-bala maa. Aw ittabi'ina ghayri ulil irba. Bee bɛ ni kpaɣi shɛba la, ma daaha maa, dab shɛba bɛ ni daa nyɛ daba maa, bɛ daa kpaɣiri ba mi, bɛ yi kpaɣi ba, bɛ lan ka shɛɣu shɛli yaha. To di ŋɔ ban ni be ŋɔ, ban ni tooi nya ŋuni n-nyɛ o shɛɣu bɛ yɛn ka o sani maa, bɛ daa kpaɣirila bɛ dee bɛ tɔhi ni, ka bɛ nya ka bɛ be, domi o ni yɛn be yiŋ tumdi tuma tiri ba maa zuɣu, paɣa ni beni maa zuɣu ka bɛ niŋdi ba lala. To di saha di yi niŋ lala, di nyɛ lala ŋuna, din ka taali shɛli, to ŋun ka shɛɣu shɛli ni o nya a sani. To di zuɣu ti kpaŋ ti maŋa ka ti niŋ wula ka ti zaŋ aaya maa ka di tumdi tuma. Kpaŋ maa ka a zaŋ aya ŋɔ ka di tumdi tuma, ka pali aya ŋɔ yi bi tumdi tuma, a saŋ kɔhilu daɣim chiyaama. Zuŋɔ a nyami, zuŋɔ ti nyami amiliya paɣaba zaa, amiliya paɣa n-nyɛ o, paɣasarili n-nyɛ o. Paɣasarili gba Naawuni zab bi ti yɛli amiliya paɣa, ka a zaŋ lala zaŋ yina chana, a ni so neen shɛli maa di nyɛla zaɣ falafala, di bi timsa, di kul pɔrimi. Di pɔrimi, di bi timsa, di bi timsi gbunni, ka gbaagi a mali, ka a zaŋ li yina n-chana n-gili Tamale daa zaa, n-gili Abaabuu daa zaa, n-chaŋ Asuuna yili, n-chaŋ Kuyili, n-chaŋ ya, di zaa bɛ narim dami ka a chani maa. Ka a zaŋ li chana, a zaŋ ka a ku mali chani maa. Di saha di bi niŋ kamaata. Di tuya ni ti ka ti zaŋ aya maa ka di tum tuma. Ti nyam bini timsa yɛri gbunni, ti nyɛ bini timsa n-yɛra. Ka na a mi ni bari yaɣa maa, n-chɛ kpaŋmaŋ ka a nya a baaya shɛli din nyɛ zaɣ jaɣinli. A yi yi a bintimsa ŋɔ naai ka a zaŋ li m-pɔbi a maŋa, a chaŋ ti lari maa tiŋa laa ka pɔbiri chani. Shia ban gba zaa zaɣisi Naawuni aaya ŋɔ maa, ka gba zaa chani bɛ zaɣim maa, to ban chani lala, ban chani lala maa ka bɛ ni damda, ka ti gba di nya ka taɣisi ba laa chani. Di zuɣu di bi niŋ kamaata, di bi niŋ kamaata Naawuni zom ti nambɔɣu. Ka ti Duuma Naawuni yɛli Anabi Muhammad o chɛ ka o ka o ti ti lahibali. Di mana yi o ti ti lahabali sinfani mini ahli naar ni jɛmaa bibayi beni bɛ nyɛla bɛ nyɛla eh buɣim ni nima amaa anabi anabi na bi nya ba anabi daa yɛli o na bi nya ba o kpibu nyaaŋa ka bɛ yɛn ti ka ti yɛn beni ka di ka din kana ŋɔ maa min ahli naar abaya maa abaya lunsibu maa n daa kana abaya maa yɛbu maa lunsibu maa n daa kana Qur'an puuni ka paɣaba maa daa kpalim niŋdi bɛ maŋ shɛm maa m pobi bɛ maŋa n yirina jiŋli ni ka pobi bɛ maŋ yirina ni o shɛhira nyɛ bɛ ni be hali shɛli ni. Ka bɛ pɔbiri bɛ maŋa ka yirina, ka Naawuni ti yɛli Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ni jɛmaa bibayi min ahli naar, bɛ nyɛla buɣim ni nima, lam arahuma, n na bi nya ba. O ni na bi nya ba maa, ban nyɛ banima? Lala paɣa maa, o nyaaŋa, o kpibu nyaaŋa, bɛn yina, bɛ zaa mani yɛn kana. O kpibu nyaaŋa, ka naan kana ti pili o n-tɔŋ ka ti pili li nisaa kaasiyaat aariyaat, ni paɣaba, bɛ ti yɛn niŋla wula? Bɛ ti yɛn yɛla nɛma ka di nyɛla bɛ zaɣim ka bɛ chana. Paɣaba yɛn yɛla kaasiyaat maa, bɛ nɛma ka bɛ yɛ maa, aariyaat, ka di nyɛla bɛ zaɣim, maa'ilaat mumiilaat, Naawuni zom ti niŋ ba. Ka bɛ chani damdi bɛ maŋa, ka bɛ chani ŋmeeni bɛ maŋa, ru'usuhunna ka'asmatil buhut, maa'ilatun, Naawuni zom ti niŋ ba. Ni a lihi bɛ zabiri polo, bɛ yɛn bola zab shɛŋa m-pahi bɛ zabiri ni n-lo li kpuɣili zali zali ka di ka di ka di be kaman laakum toozo ka di che ka bɛ chani ka di damda. Ti ku lihiya ka yi nya ti paɣisara ŋɔ mini ti daamiliyanim ŋɔ maa bɛ zuɣuri polo. Bɛ zuɣuri maa polo, a mi bɔɣi bɛ lee kpɛhiri maa shee bɛ mini Naawuni, ka bɛ naan niŋ zipila maa n-niŋ bɛ muna su zipila maa puuni, ka bɛ zaŋ li pili ka di ka di ka di tuhi tuhiya kaman ti Daanabi Muhammad o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa. Ka di ŋmanila kaman laakum toozo maa ka bɛ chani ka di ŋmeena, ka bɛ chana ka a lihi ba, a ni baŋ kaman di ka nini Naawuni zuɣu ti niŋ bɔŋɔ. Ka yi niŋ maa, laa yadkhuluna aljanna, bɛ ku kpe alijanna, wala yajidna riiha, bɛ ku wum di nyom gba, wa rijaalun bi aydihim siyatun ka'aznaabil bakr yadribuna biha annaasa. Jamaa yiŋga maa n-nyɛ paɣaba maa, jamaa yiŋga ŋɔ mi n-nyɛ dabba ŋɔ. Ni dabba maa mi yaa, bɛ ti yɛn, bɛ ti yɛn gbubila fiɛbisi, fiɛbisi maa ka di ŋmanila bimbo nahu n-dahi zuli. Bɛ zaŋ fiɛbi ninsal yini chɔb o yɛn kpimi, naɣila gangaŋ ko ka bɛ yɛn kpi, bɛ yɛn fiɛbi ka o bi kpi. Di nyɛ marafa ka zaŋ o ka a ti nya bɛ ni paai n-zaŋ barifa kuri niriba shɛm. Eh, di nyɛ marafa ka bɛ mali fiɛbiri niriba. Bɛ yɛn zaŋmi fiɛbi, ni ti zaŋ fiɛbi o yim o yɛn kpimi. To di saha jɛmaa yiŋga maa m-bala maa, dini m-paai ti zuŋɔ dabisili ŋɔ maa. Pumpɔŋɔ a ku bi a ti yɛn ŋɔ ni bɛ chɛ bɛ zaŋ marafa n-chaŋ ti ŋme ŋme n-ku niriba, bɔhibu niŋya ka yi ŋme ŋme n-ku ba. Ahiri zamani maa m-chani maa. So ti paɣaba maa ti ti niŋ nimmoo n-labina nti chɛ ti ti biɛhi shɛli ti ni be maa, ti chɛ ti zab kpɛhira la kpɛhibu, n-chɛ ti ni lɔri zabiri la n-zaŋ o ni daa nyɛ nyari shɛli nimaani maa ni o daa nyaya pam ka di kul nyɛ ka jahannama buɣim ŋɔ maa ka di kul nyɛ din zimsa n-gabi ni Naawuni sujee, ka di nyɔhi ka di kul tuɣira, ka di kul yiɣisi zaya tuɣira. Ni ka o nya o nya nimaani, o ni nya nimaani maa ka di nyɛ o nya malaika ka o nya malaika ti malaika so ŋun galisi galisi o galisibu maa yaɣaya ka o gba zaa lihi polo ku nyɛ sujee yɛltɔɣa nimaani maa ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ʒiya lihiri o lihiri o lihiri lala niri maa ka ti naan bɔhi ka ti ka ti naan bɔhi di malaika Jibril ŋun zaŋ o duri zuɣusaa maa. To di saha anab o yuli maa Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ni nya lala malaika maa ni ʒeya shɛm maa o suhu saɣimya pam di di gbaagi o dabiɛm pam ka o ʒiya suhu ni ka o bɔhi o ti bɔhi di o ti bɔhi Allahumma inna nas'aluka bi haqqika al-azim wa bi haqqi ismika al-karim an la turina wajhahu bi qudratika wa hawlika ya zal jalali wal ikram. قال النبي صلى الله عليه وسلم قلت يا أهي يا جبريل لا لا من جبريل من هذا الذي الشعر منه جلدي هم بكن لن يكر دي دي بحر نبنا شمال كان نبنا ذهب بحر كرسو ذهب بحرين فقال يا حبيب الله هذا مالك هازم النار ملك سوني ŋun guli buɣum maa ŋun ka nyɛ ma alaka wallahu bi gadabihi naawuni zaŋ naawuni ni mɔmi yaa ni sujee ni o sujee ولم يزل منذ خلقه الله والله جهنم كنا كنا مكسر نزال جهنم ما بني وبحرا وكبحر وكميا وبحر سجيه ما كبحر وزر كرنيا دبكي جري سجيه أمبحر ما نعوذ بالله وملك الموت عزرائيل لا يدهش نو بدرا أبدا ثم الجنة بدرا ولا يلئد منه وسلم عليه ولا يلعن محمد صلى الله عليه وسلم وسلم وقد منه كمرك وسلمت عليه كان وسلم فلم يرد عليه السلام وبقرم ولا سلمت فقال جبريل لا ترد على حبيب الله وسيد العالمين ولا كاب لابسي ناوي يجرمو بنم بنم بزات تون ما الله صلى الله عليه وسلم هو أعز الخلق على الله ونيا ونم بزات ونم ونم جنجر سكان زاها ونتوسنا ونسان ونبي الرحمة ونولن نفسه الرحمة فلما سمع مالك ذلك نهض قائما لما لا كما نقول له يسزنا على قدميه وبيزه وقال الله الله الأذر سند بنا وكين بنا أذر أذر لك كان كم يا حبيب الله كي يا جنا ويرا وربي من با وبنا هذا محمد صلى الله عليه وسلم دير بالشعور فقلت له يا حبيب الله فقلت له أريني جهنم وما جهنم كان جهنم فقال ليس أمر لي يا ما ركن من كتب كتب بالشعور وإذا بنداء من عليا الأعلى لك مرودي مولا زوكسان يزوكسان لا تخلف حبيبي محمد صلى الله عليه وسلم مرغل انظر محمد يطلع فإن ذلك كشف أنها قطاع إلا أسامة قولي باب خربان فرغما وإذا هي سوداء مظلمة متزجة بغضب الله قولي يلك كوني لكوني زا سبل اللي كبير زرب أنقرنا وسجي وقيل إن النار الدنيا لها ضياء لأنها غمست في البحر قدرة 70 مرة لا با نبي يلك ما دنيا دنيا دين ما يا نبي بزعم إنه ولا فيلم فيلم إيه 70 مرة بنو بحر مع مع بيسو بوينت بزعم البحر ترني ترنو حسكي ينتفق به كرمال كرمال الأنفال فرأيت فيها 70,000 بحر نكون يرفونيا ونيرفونيا مع مع تو مع إيه تو بيسو مع تو بيسو بوينت كمع تو بيسو بوينت مايا كشرني مار مارجين كشرني كوبيا كشرني جيم يزعل كلمة نكو أني ما كشرني بوم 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 جينيا كوني بوم شارع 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 ونيا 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 70,000 بحر ولنيا معتوب بسوقون نبي الدلمجين من رسول نبي الدلما كل يلقى كل يلقى معمان بعد كل كلمة نعم نقول لن يدنوا لنا كل بحر 1000 مدينة نقول يد نمان ما يا 1000 مدينة بحر معلكم زاها نبان برمايا تنسي تهلك يبغى في كل مدينة 1000 قصر لما جينا من كمزاها جلسة تهلك من نار يبغى في كل قصر 70,000 طابوت البوكس تو بيسو بوينت من نار يبغى في كل تابوت 70 لتابوت كمزا بنيها 70,000 صندوق من نار بوكس لها صندوق ما كان كربني تهلك في بوندني في كل صندوق 70,000 صنم من عذاب نربزاها 70,000 ما في سو بوين كان بلب عذاب بلب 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 وعدت فيها حياة كأمثال النهر وني وعرض كل كمان كمان دوبين تهلك شيء شيء ويلان قوة وعلى وأقارب كأمثال البقال وني نونسي كمان كمان بنتانسي وبيقولك بنتانسي لكن بنتان ما O nya ba lala. Wa ra'aytu fiha sab'iina alf bi'r, ni ka o nya di puuni ka di nyɛla mɔɣa kɔbisi tuhi pisopɔin ka di nyɛ zamhariir. Wa ra'aytu nisaa baakiyatun haziinaat, wal-iyazu billah. Ni ka o nya paɣaba ka bɛ nyɛ ban be di puuni n-kuhira ka niŋ suhusaɣiŋgu, yunaadiina falaa yujibna, ka bɛ kuli boonda so bi garigi ba, yatadarra'uuna, ka bɛ gbariri bɛ maŋa, falaa yurhamna, so bi vuri ba nambɔɣu. Fakultu man haulaa'i ya ahi ya Jibriil, ka m bɔhi Jibriilu, yaa m mabia Jibriilu, banim lee bɔŋɔ maa? Qaala ŋun yɛli, Haulaa'i llawaati yatazayyana bigayri azwaajihinna, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ni bambɔŋɔ maa yaa ban nyɛ paɣa shɛba ban di nachiinsi, ka di pala o yi daŋ zuɣu ka o di nachiinsi maa. Ban diri nachiinsi m-mali li yirina kaman ti ni yiri tɔɣ shɛli na bee tɔɣ ti tɔɣ shɛŋa maa. Bɛ ni yɛn kpe kpe shɛli, bɛ ni yɛn kpe azaaba shɛli ni ka Naawuni wuhi ti ŋɔ maa, di ka ti Daanab Muhammad daa chaŋ zuɣusaa ka ti nya maa. Din ka o daa nya ba, o daa nya zuɣusaa maa ni ka o nya ban di nachiinsi. A nachintɛri maa duu ka a diri li, a yi daŋ ka a mali wuhira. Amaa a chɛ ka so nya a nachintɛri sambani ni, to zuŋɔ Chain-nim beni mi ka bɛ dari miliɔn pihinu eh, miliɔn kɔbigu kɔbiga, ka shɛŋa daa nyɛ ni miliɔn pihinu ka miliɔn kɔbiga, ka shɛŋa nyɛ kooshii, ka shɛŋa gari lala, ka ti tooi fuɣisiri n-dari li sama gba. A ni dari sama ŋɔ n-yɛn wuhiri niriba chana, a ni na ku kpila yaa ka sama dola yaa. Da, sama dola ŋɔ bɛ ni yɛn zaŋla bini kaman dee bɛ ni mi chain ni zaŋ gaai nyiŋgoli, sama dola la zuɣu ka di na gaai. Shɛba ti yu sama ŋɔ ti a ka di na Ka bɛ naan gaali ka chɛ a. Ka a nya o, ka a yidan la mi di o di ni tu ni a zaŋ wuhi a yidan, ka a bi zaŋ o ka zaŋ ka kpe ŋɔ sambani ni la, ka daazaaba lahi be a zuɣu ni. Naawuni zom ti niŋ bɔɣa. Di zuɣu bɛn kuhiri a nyee nimaani maa, Yatazayyana li ghayri azwajihinna, ka bɛn diri nachinsi ka di pa ni bɛ yidaanima. Di zuɣu ti kpaŋ timaŋa tiri di nachinsi maa mali wuhiri sambani ni maa. Ti diri nachinsi maa la duu, a yi yina ka a zaŋ a daabaaya maa m-pɔbi a maŋa n-yina chaŋ ka kana. Ma daaha ŋɔ ti ni ti pa saɣim. M pa m pa leei gagaranima n yina chani tuulibu maa, di Naawuni bi zali ni paɣa yirina chani kaman ti ni chani shɛm maa. N darigi n niŋ ŋɔ maa. Yuŋ yuŋ ka paɣaba daa yirina, yuŋ ka bɛ daa niŋ zaŋ ba yina ka bɛ chaŋ ti puhi bɛ daŋ ka labi nti kpe duu. Ka ti ti nya Saamon daa man n chana n zaŋ nachintɛri maa n-wuhirila niriba ginda Naawuni zom ti niŋ bɔŋɔ ka yi ti ban bela la halli maa puuni. Zuɣu cheeni kara shɛŋa ti ni mali vuhiri tab la, ti kpaŋ ti maŋa ka ti chaɣiri be puuni, ti ni lan chaɣiri yirina. Chaɣiri bɛ puuni, a chɛ ka di yirina, di bi viɛla. Chɛ ni ka di nyɛ laɣ kara maa, laɣ kara ka a zaŋ dali maa bee laɣ kara maa a ni zaŋ tum Naawuni tuma, di naan ku sɔri a ni. A ti zaŋ da, a gba ti zaŋ da din nyɛ binshɛɣu din yɛn bahi a yoli Naawuni zuɣu puuni. Nimaani maa, Wara'aytu nisaa, n ku lan nya paɣ shɛba mi alahinna sarawiil min kitraan, ka o nya ka jinjama be bɛ ni, ka di nyɛla buɣim chɛra. Wa fi a'naaqihim salaasil, bɛ nyingoya ni ka cheenima, buɣim ni cheenima, wa aglaal, ni bandi, cheeni shɛli din nyɛ cheeni baligu la beni, bɛ mali shɛli gari bɛ nayaɣisi gbaya la, ka naan chɛ din nyɛ zaɣ kar shɛli bɛ ni zaŋdi gari la, ka di zaa ka di be o nyingoli. Fa qultu, ka n lan yɛli, Man haulaa'i ya ahi ya Jibriil, m mabia Jibriil, ka banim n-lee bɔŋɔ maa? Ka o lan yɛli, Wula? Bambɔŋɔ maa ban mi n-nyɛ paɣ shɛba yaa? Allati yaqulu ihdahunna li zawjiha ma ashna'a wajhaka, ban yɛri bɛ yidaannima, wajhaka wa ma aqbaha shaklaka wa ma antana rihaka inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ban mi n-di n-tiɣi ka yɛri bɛ yubu la, bɛ yɛri bɛ o ni kuli yina bɛ sambani ni m-be yirin la n-zaŋ o nachintɛri yirina chani gindi la yaa ka o nya o nya o nya ka bukura ka booni ba gba sipee paasi bɛ ka bɛ yɛri ba o nya o nya shɛba dabam la a nyɛla bɛ sipee taai o nya o nya sipee taai ŋɔ dabam a ku lan damdila bo m-bala o yi daŋ ka o tuhi ba bo m-bala bo m-bala a ŋmanila a pa bɛ pam a yaɣa zaa pa nyɛla zaɣ a shɛkala din zaa di ka niriba la m-bala ka bo nyom ti lan be a ni shɛm maa o ni lan kɔhi ni o nyo maa bo nyom ti be a ni shɛm n-lan be a ni shɛm maa ka lee bi mi ni n Duuma Naawuni o nam ti mi ka nam ba ti zaaha zaɣ yinsi ka o nam ti ka ti be n-zaŋ ŋɔ maa tuhi ti yidaannima a yidan yi nyu o yi nyo maa yaa ka di nyɛla o bɔɣu ni be o shɛli polo din sɔɣisɔɣi maa nyo maa yaa Ka a yɛl o, Di zaŋ a su kom zuɣu nini niŋ a kpiri na. Yi ka chɛ ka chɛ ti da chi vum maa na, zaŋ na niŋ a kpiri ka o dan o nandanli ka a niŋ o nyɛ din nyɛ vum maa ka o zaŋ ʒe ʒe ti bi naai. Amaa o ni nya spare tire la, di zuɣu ka o tum yɛltɔɣa shɛli o tum. O ni bilan taɣ o, o kpalim n-nyir o ka yɛhir o. To bannim ti yɛn be nimaani maa, Naawuni zom ti yɛn Naawuni zom ti nambɔɣu ka ti tali kpaŋ ti. Ni ka o lan nya, o lan nya shɛba yaha, Ra'aytu nisaa, ka o lan nya paɣ shɛba mi yaha, qad intarafat wujuhuhunna wa alsinatuhunna mudalli'atun ala sudurihinna, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ka o nya ba ka bɛ nina polo yaa ka chɛhira, ka bɛ zilima, ka bɛ zilima yaa ka di surigi na m-pa bɛ bɛ nyɔɣu zuɣu. Ka niriba ni polo nya ma ni niriba maa di chɛhirimi ka zaɣ pala yirina, ka di chɛhiri ka zaɣ pala yirina, ka di chɛhiri ka zaɣ pala yirina. Di mi nyɛla din chɛri kaman bɛ ni yi tahiri la, buɣim ni yi diri bini ka di tahiri la, ka zaɣ pala yirina. Ka zilim maa gba zaa surigi ti pa o nyɔɣu zuɣu. Ti ni ʒiya ŋɔ, ti mi zilim maa ni be shɛm. Zilim maa di bela a niŋgbuna, a mi di tariga. Ka o bɔhi Jibriilu, Man haulaa'i ya ahi ya Jibriil? Ka o yɛli, Haulaa'i allawaati yakulna li azwaajihinna tallaqna min gayri sadaq. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ni ban mi nyɛ paɣa shɛba ŋun yɛ o daa mali chɛmma, chɛli ma chaɣ ti amiliya maa kpi, ti kum amiliya maa, kum amiliya maa tima ka n chaŋ, ka di pa ni sababi shɛli, ka di pa ni sababi shɛli. Zuŋɔ, zuŋɔ ti, ti, ti dabba maa pam ku ʒimi Ka paɣaba maa zaɣisi ba, ka chaŋ ti be yiŋa ka zaɣisi dabba maa, ka dabba maa ʒiya lala, dabba maa ʒiya lala, bɛ ka paɣaba, di so beni gba di di gari o mi ka o kpalim ʒiya lala, ka o kpalim ʒiya. Domin paɣa ŋɔ ni kuli zaɣisi o ka chaŋ, ni o chɛli o, chɛli ka o bi chɛli o maa, ŋun ti chɛ o maŋ ka chaŋ. To bani ka Naawuni, bani, bani, hali ka Naawuni zaŋ wuhi ti maa, Naawuni zom ti nambɔɣu. Ka bɛ gba zaaha, mu'allaqaatu min ru'usuhunna min shu'uruhunna yagli dimaaguhunna ka galya kuduur, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Naawuni so ti nambɔɣu, ka ti ti sayi paŋ ti, ti bihi, ti yaansi, Naawuni yihim ba di ni, ti maŋmaŋa, ti zonima, ti beenima, Naawuni yihim ba di ni. O ni nya ba, a ni ka o lahi nya paɣ shɛba mi ka bɛ zaŋ bɛ zabiri ŋɔ n-lo n-yili, ka bɛ ʒim ka di fabita. Kaman bɛ niŋ ba ʒim ka di fabiti kaman a yi tam duɣu ka niŋ kom niŋ bee binshɛɣu ka di duri ka di ku fariti ka di ku fariti ka di fariti pampam shɛm la ka bɛ niŋgbuna maa ka di fariti lala. Bɛ zabiri m-bala maa. Naawuni zaŋ ti niŋ maa. Ka o lan bɔhi m mabia Jibriilu, Ka banim mi n-lan bɔŋɔ? Ŋun yɛliya, Haulai nisaabu laati la yugattiina shu'uruhunna min ajaanib. Bambɔŋɔ maa Ban mi nyɛ paɣ shɛba ban bi pɔbiri bɛ zabiri ni ŋun chihir o, ni ŋun chihir o bi pɔbiri bɛ zabiri ni ŋun chihir o, o chɛ o zabiri zaa bi domi ka sokam zaa lihira. Ka sokam lihiri o zabiri din ŋuna ŋuni a yi zaŋ a zuɣu ŋɔ chana bee ka o lo zabiri maa bahi nyaaŋa ka bo bo ka bo bo ŋun bee ka o zaŋ sariga maa vuli ka zabiri maa do nyaaŋa di zaa di nyɛla binshɛɣu din be ni ban nyɛ lala paɣaba maa Bani bala maa, ka di zuɣu ti kpaŋ ti maŋa ka ti yi ka ti yi lala binyɛra maa. Ka ti yi ti chaɣ ti chaɣ ti yi nachin tiri shɛli din nyɛ din yɛn ti ni wuhiri ti ni ti yɛn viɛlim maa. Ti yɛn viɛli ti yɛn bela dunia ŋɔ ni ti viɛlim maa, amaa ti kpibu dali ti yɛn nyɛla zaɣ biɛɣu. Ti kpibu dali ti yɛn nyɛla zaɣ biɛɣu. Ban pun niŋ lala ka chaŋ bɛ ni be hal shɛli ni ka Naawuni yihi wuhi Annabi Muhammad. Di zuɣu di chɛ ka ti tabili karibu din biɛɣu kam biɛɣu. Ka ti bihi maa wumdi li ka yihi ka yihi ka yihi bɛ maŋ ka chɛ n-chɛ. Bɛ zuɣupina chendili, bɛ zuɣupina chendili, chendi ŋɔ ni, zuŋɔ mi ti bihi la zaa bɛ chanila shikuru. Bɛ ni chani shikuru la, shikuru maa wuhibu la zuɣupini chendi. Ka bɛ zaŋ zuɣupina maa n-chaŋ, o yi o yi shikuru maa, zuɣupini ka o zaŋ chani zaŋ shikuru, zuɣupini maa n-labina yiŋa. Ka di tumi yaa ni ti niŋ wula, ti ban nyɛ eh musulinim la, ka ti bihi maa chani shikuru shɛli din nyɛ ban bi tuhiri jiŋli shikuru maa, bɛ yi kuna yiŋa, ti wuhim ba adiini, ka wuhiri ba bɛ yɛn chaŋ Bɛ zaŋ sati maa m-pɔbi bɛ zuɣuri n-yina paagi o ti paai nyɛ shikuru n-nyɛ o n-nyɛ shikuru nyɛ o ha ka o fuɣi li. Shikuru maa mi shɛba beni ni bɛ yi nya ba bɛ nya ba ka bɛ pali bɛ miriti maa na ka nya bɛ fiɛbi ba mi ka fali lala. Dinzuɣu a ti miriti ha ka a fuɣi li ka yɛli n Duuma Naawuni yɛltɔɣa. Yaa n Duuma Naawuni, m bi yuri ma ka yɛn ku zuɣu la n zom ma nambɔɣu ka chɛ n-taai kpaŋ ka fuɣi zaŋ niŋ a baaji ni n-kpe nti ʒini. A ti ku lan yiɣisi shikuru maa lan yirina ka a lan zaŋ a bini m-pɔbi. A mi kpe nti ʒini Bɛ chɛmi ka ti mini bihi maa bɛ mini dabba n-ʒiina m-baɣindi taba. Doo m-bɔŋɔ, paɣa m-bɔŋɔ, doo m-bɔŋɔ, paɣa m-bɔŋɔ, lala ka bɛ ʒiina. Di bi tu kamaata lala. A kpe nti yɛn ʒini ka a niŋ wula? A'uuzu billaahi mina shaitaani rajiim ka a yɛli li buta ka naan ʒini kuɣu maa zuɣu. To a yɛli lala buta ka ʒini kuɣu ŋɔ zuɣu insha Allah. Nyin bidibila maa gba yi nyɛ musulimi ka a yɛli, paɣa nyɛ musulimi ka o yɛli, ti ʒini hali ti yiɣisi Naawuni ni ti ti shaitaani mini o nyaaŋa zaa. Ka pa lala, yi ku ʒini ka yi ku yɛn dirila fiila. N ku diri fiila. Lala yɛltɔɣa ŋɔ puuni ka ti nyɛla yi lɛbi zo ni taba, yi lɛbi zo ni taba. O ti bi ti yɛn n yi daa lala kilaasi nim ŋɔ maa ti naai lala shikuru shɛli yin chani ŋɔ maa, yi ti yɛn naai la yi niŋ o la yi nyu tima n ku bihi din gari so so ni ku tooi kali binshɛɣu. Dama yi nyu tim noori niŋ pua. Di zuɣu bɛ pam beni o yi niŋ amiliya na dɔɣim maa ka di kani ka o lahi na zaŋ ʒiya n-ŋmari ʒiri tabi niriba. Ka bɛ ti daa lan chaŋ kpe ka bɛ ti ŋma ba ʒiri, baɣisi ŋma ba ʒiri ni o yidaan biɛli, o yidaan bumbo, bee o maŋmaŋ piriba, bee o maŋmaŋ bumbo, ni ŋuni n-niŋ o ka o bi dɔɣiri ba, ka di nyɛla ʒiri ka o lan deeri tum tuma ya saha o birigi na, o birigi birigiri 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 zaa Naawuni zuɣu ti niŋ bɔɣa. Ka di zuɣu di tuya ni ti yɛri bihi maa yɛltɔɣa, bɛ zuɣu kuna maa yɛltɔɣa, di bi viɛla. Ti mi maŋmaŋa ti ka bɛ ti ka shikuru shɛli din yɛn zaŋ ba chaŋ ka di nyɛ wuyu maa Mahmadiya shikuru bee ka bɛ yɛn pa satin bɛ ti mali li amaa ti jɛli ti bɔra ŋɔ nim maa dini ka ti yɛn zaŋ ka nyɛ laɣ kara din ka bɛ yɛn zaŋ tumdi bee din ka bɛ yɛn naai ka bɛ dee bɛ nya tuma ka di nyɛ laɣ kara din ka ti zaŋ din ka ti kpara Naawuni zaŋ ti niŋ bɔɣa ni a ni chɛ ti tali kpaŋsi n-ti a so ni ti Di saha maa di paai ti ni chɛ Naawuni ni a sa paai ti nyɛ bia Naawuni be sɔŋ sabila ka ti yɛtɔɣa maa ti yɛtɔɣa maa na bi naai zaa ha. Ti sa paai ti ni bahi tiɣili Naawuni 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 zaŋ ti niŋ mɔɣu ka chɛ ti tali kpaŋsi n-ti a so na ka a sa ni deei ni ni tuhi niriba ka ti deei ti ni ti niŋ adua. Ka ti ku niŋdi adua maa ti ni kpaŋsi maa ti saɣiri adua maa viɛnyɛliŋga niriba pam kuli koorila ka yɛra ti bala sa yaa koorila n-suhira doo ti ti ka yɛliya Ni Naawuni chɛ ka Maka kuɣusi ŋɔ ti ku nyɛ li viɛnyɛliŋga ni paɣ shɛba ban kul ʒiya maa zaa ka bɛ pirigili chaŋ Maka maa, Naawuni niŋ li ka ka ti ti Naawuni zuɣu tuuli zaa niŋ bɔɣa, Naawuni niŋ bɛ zaa bukaata tuuli, insha Allah. Suhu maa, Yisa nyɛ ti yɛ kul ŋuni maa n-sabi sɔŋ a buɣ shɛli maa ni. N yab do so ni ni bɔri firi maa. Jaara zama ma so ka mi o sabaligu jaara zama n yab doo n bala n ba ba n bala ŋun kam bɔri vuri maa o ni nyɛ n yab doo maa ka n bɔri o vuri ka galindi sabaligu nim maa di zuɣu n yab n bala jaara zama Naawuni zo mi nambɔɣu zaa niŋ kuli wala yim naa zaŋ ti du naa zaŋ zo ti bi zaa nambɔɣu ti bi zaa hali daa ma Naawuni zo ba nambɔɣu n kam be kpe ŋɔ kam be yiɣisi ka wumda bi daa ba chaŋ kiyama Naan zaŋ kuligu la maa n-zo mi zaɣ nambɔɣu. Bismillah. Ti niŋdi adu'a tiri ŋun kam bɔhi adu'a Naawuni deemi li. Ajaanatu m ba Yaya Chaamani yiŋa o bɔhi adu'a ti m ba Yaya Chaamani zuliya. Fatima ti karim ŋɔ bi tali ni bɔhi adu'a. Aji Zari baba o ni ti bo bɔhi adu'a n-ti o ba ni o ma. Afa Fauziya bi tali ŋɔ na Sakina o Asiya Afa Sule yiŋa Fulera Atika Aji Shawana Adua maa sokam zaa ha ni o yɛli muɣisiri ni Aji Aisha o gba bɔhi adua. Bɛ ti lahi niŋdi adua tiri m ma Aji Sara Taɣani ŋɔ Naawuni deemi adua maa. Bambɔŋɔ maa zaa ha sokam suhuri tirila, shɛba suhuri tirila bɛ bihi ka shɛba suhuri tiri bɛ laɣimba ka che yɛlimuɣisira maa zaa Naawuni deemi. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbiya Allahu wa kafa. Sami'a Allahu liman da'a. Laysa wara'a Allahi marma. Allahumma waffiqna lil huda. Wa'simna min asbabil jahl. Wa sallimna min afatin nufus. Waj'alna mimman aqbalta alayhim wa a'radu amman siwak. Wa khudh bi aydina ilayk warham tadarru'ana bayna yadayk. Ilahana qawwimna idha wajajna wa a'inna idha istaqamna wa qul lana wa la takun alayna wa ahyina fi dunya mu'minina ta'i'in wa tawaffana muslimina ta'ibin waj'alna 'inda as-su'ali mujibin waj'alna mimman ya'khudhuna kitabahum bi aymanihim waj'alna yawma al-faza'i al-akbar min al-aminin wa matti'na Allahumma bin-nadari ila wajhika al-karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya man la يشغله سمع عن سمع ولا تشتبه عليه الأسواق، يا من لا تشتبه عليه المسائل ولا تختلف عليه اللغات، يا من لا يكرمه إلحاح الملحين ولا تعجزه مسألة السائلين. ألبسنا يا رب برد عفوك وحلاوة مغفرتك يا أرحم الراحمين. اللهم إليك خرجنا وبفنائك أنخنا وإياك أملنا وما عندك طلبنا وإحسانك تعرضنا ولرحمتك رجونا ومن عذابك أشفقنا. يا من يملك حوائج السائلين ويعلم ضمائر الصامتين، يا من ليس معه رب يدعى ولا إله يرجى ولا فوقه خالق يخشى ولا وزير يعطى ولا حاجب يرشى. اللهم لا رب لنا سواك فندعو ولا مالك لنا غيرك فنرجو. من نطلب وأنت المطلوب ومن نسأل وأنت صاحب الكرم والجود. اللهم إنه لا بد لنا من لقائك فاجعل عندك عذرنا مقبولا وذنبنا مغفورا وعلمنا موفورا وسعينا مشكورا. اللهم اجعل الموت خير قائم ننتظره والقبر خير بيت نعمره واجعل ما بعده خيرا لنا منه. اللهم اختم بالخيرات آجالنا وحقق بفضلك آمالنا وسهل لبلوغ رضاك سبلنا وحسن في جميع الأهوال أعمالنا. يا منقذ الغرقى يا منجي الهلكى يا منقذ الغرقى يا منجي الهلكى يا منقذ الغرقى يا منجي الهلكى يا شاهد كل نجوى يا منتهى كل شكوى يا قديم الإحسان يا دائم المعروف يا من لا غنى بشيء عنه ولا بد لكل شيء، يا من رزق كل شيء عليه ومصير كل شيء إليه. اللهم اجعلنا مفلحين، اللهم اجعلنا مفلحين، اللهم اجعلنا مفلحين. وافتح أقفال قلوبنا بذكرك، إليك رفعت أيدي السائلين وامتدت أعناق العابدين. O pa kpɛ maa na la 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 yɛli maa ka yɛli yɛli. إليك اللهم اجعلنا اللهم اجعلنا مفلحين. Ti ti la duma na no chak nyɛ ban sɛ nyɛ karili. وافتح أقفال قلوبنا بذكرك. Ti sun zaa ka ti nyɛ ban teera a yɛla a yɛla teebu zaa ku yɛn do ti ni sun. إليك رفعت أيدي السائلين. A san ka ti ni a san ka ban suri zaa ku bi nuu suhura ka ti naan kpuɣi ti nuu suhura to din paya maa ti ni ka yɛn teei ka ti zaa niŋ li maa yɛla maa. وامتدت أعناق العابدين. Ka ti ni ban nyingoya nima a'naaqul abidin bi kpuɣirila bi nyingoya ŋɔ yɛma bi kpuɣiri nyingoya ku ŋmai. وامتدت أعناق العابدين. نسألك اللهم أن تجعلنا في كنفك وجودك وحرزك ورياسك وسترك وأمانك. اللهم إنا نسألك يا غفور يا رحيم أن تفتح لأدعيتنا أبواب الإجابة. يا من إذا سأله المضطر أجاب. يا من يقول لشيء كن فيكون. اللهم إنا جئناك بجمعنا متشفعين إليك في غفرانك ذنوبنا، ولا تردنا خائبين، وآتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين، ولا تصرفنا من هذا المشعر العظيم إلا فائزين غير خزايا ولا نادمين ولا ضالين ولا مضلين يا أرحم الراحمين. اللهم يا من هو أقرب من حبل الوريد، يا فعال لما يريد، يا من يحول بين المرء وقلبه، بيننا وبين من يعزينا بحولك وقوتك، يا كافي كل شيء ولا يخفي منه شيء، اكفنا ما يهمنا من أمر الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك أن نرجع على أعقابنا أو نفتن عن ديننا. اللهم إن قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا. اللهم لك الحمد وبك المستغاث وأنت المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم لا تحلكنا فجأة ولا تأخذنا بغتة ولا تجعلنا زائغين عن حق ولا وصية. اللهم ارزقنا بفضلك ولا تحرمنا رزقك، وبارك لنا فيما رزقتنا، واجعل غنانا في أنفسنا، واجعل رغبتنا فيما عندنا. اللهم إنك البر الجواد الكريم. اللهم لك الحمد بما هديتنا، ولك الحمد بما أكرمتنا، ولك الحمد بما سترتنا، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت. يا أهل التقوى وأهل المغفرة، اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، يا أرحم الراحمين. أستغفرك الله من الكذب والحسد، أستغفرك الله من الغيبة والنميمة، يا غياث المستغيثين، ويا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى، ارحم الرأس ماله الرجاء، وسلاهه البكاء، وسلاهه البكاء، يا سابغ النعم، يا دافع النقم، يا نور المستوحشين في الظلام، نور قبورنا بنورك. اللهم إنا نسألك علما نافعا، ورزقا واسعا، وشفاء من كل داء. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا، ويقينا صادقا، وعملا متقبلا، وتوبة صادقة قبل الموت، وراحة عند الموت، ومغفرة ورحمة بعد الموت. اللهم استرنا فوق الأرض، واسترنا تحت الأرض، واسترنا يوم العرض. يا رحمن، يا رحمن، يا الله، يا الله، يا الله. اللهم هون علينا سكرات الموت، وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازيهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. لا لا تنقضي أنت.